Choirolni choirol nangidamakta loliba choirol akiba ahing magisu phajaba lei amumba mabuta fattaba lakta chalhanbadi yaroidana leiramgani amumba magisu mating lauduna wakhalbu santi fanghanba kana amana thaza thawan yinglaga thamoigi pendaba phongdoknei aduga kana amagina thaza thawan lakta thamoi ithak irang honari mikup ama punsigi mikup macha kayana senjili awa nungaigi punsi ama mikup ase yaudrabadi punsi amagi wari semba khak yaroi punsi ama leiraga wari ama semdraba punsi adusu punsi oidabaga pangkhakni lerang na satli khoimu masum langgidamak aduga khoimu na ngangli lerang masum langgidamak thabalgi mangalna mengmeng launa ngali ahing masum langgidamak aduga ahing manasu mamli thabal mangal masum langgidamak pena nganjaro haibani ahing ase naningthoujaro sinabani thabal mangonda chap mane thoibina choiro loli atang masum langgidamak aduga atang na wakhal kaya khalli thoibi masum langgidamak ngasidi mamanabasing punna ahing leibani kyambagi yumda ahing aduda tumthaba yada atang marupsingna tumlido haifet yinglamlaga thoklaktuna ahinggi thabal mangal marakta lepani lembaso ngasitangni haiduna mitsnabu themduna thanlamlaga mamanabasing punba yauribani masu tumthaba yadraduna thoklai atangni leptuna leibadu ubada masu changlaktuna nakanduda lepi lembala haiba khangi adubu hanna yenglakte atangna yengliba maikaiduda yengi lembaso makhut paketo humduna masakra fanduktuna lepi atangna kaidore lembana tumba yadre nupi yaudabira maybe atang lembada michina yenge nokningda sunoi lembana kaidore nangde hondokpiramaba maybe nupa anido yengnaduna noi atangna punsida mi amna thamoi shokibase karido khangbra misak aduna punsida sungkan khaludaba ama mangonda kanagumba mana yam nuksijaba misak amana lana khanduna leramba sibune nuksijaba kana amagi mafamdagi athiba wahai taningba kanabu leramgani kidorage sum kenam nakshinglakpa kai madi angangni khangaroi kaina apang thawna thoklaga namit kada phai phaina yengaga thoi ushitaba tawrano aduna hayeng chawra phawbada nangse angang karamba mino haibada masa khangkhradabane do hoi mapan thangdabudi kem khangjadaba sadoini adubu manungdati tawja saisa kaina khankidoini ikhaibe kaije aisu kawba ngamdaba yam leire wa thaidorakpani atangna khangi lembaso adubu masu waridudi yawsilai akhurana thana tawrakpra yam toina maybe sikadore habano ahingsida nang maybe na sumkhraba hoi wari to se hairamaga party don krise kamai tawrino khalibani haidori bawase achumbo oidira aranbo oidira haido sirdoro nangonda tawdo nate problem do kaino khangladi aishu nangonda help tawba yaidana atang lembado onsilai ngahak manna yengduna lei lembaso atang nawa makha tarakpa ngaiduna lei atangna thasada amupa maba as irony kaino ba mado hadak naridana hoini depression ka chatana nangna mayumda ka chatana laheng biru haba paw ma sutake krabudi phakre ngasidi mangonda eki weba wa khraso hairami aduda kyambase mase pamadi pige so haikibani balo he aduda kyambase thazalo haiba yar katra pache kyambase nang khra themudana ngamaro aibu maruki khutalo shilage khanbiganu ko atang su palita makuktuda masamatumda makuthangatuna khro khotli lembana ngai ko nangise thazase pamje hairo aibu mapame haikibro then why did you propose her just for fun kaina harakanu ko thabe yabo oidiba nangi thamoina pamjabiga leikhroba atang wahi oina hairakte mamitamak yengdae lemba khoba ka khuraga potti sida leredana
Kana nupida? Kaino? Who? Wari masari ama lamsilakano. Mari ni nilakto ise. Wari ibada hero heroine dang tawleradi wari ki plot fajaroy. Nang nakhangba mi ni. Ay nakhangba mi. Kana? Atang tumin lekre, Pralin tumlubagi mamit kado fagli pang tuna thuklei. Kaino? Akoy ni doiduna. Lembana. Nang suba somda angang ama marol chumhan gi tawrisida angay boy ni hektawi. Pralin na. Wa angang thokta tumin lebasina dum hena nungaireda. Atang na. Thamoy do umduna thambasina hena awaba pire. Pralin na. Punsida jagani sungtha thajadaba nupigi khubak su jaba. Atang na. Pakhungai basisu norok to utbaga chap mane. Pralin na. Nungsi sayo sida chandan ki biday kauba Mahaprabhu duna changsilaktana ieleba. Atang na. Ngarang na iga ngasi na maga. Ngai ko ni. Ay gisa na kana thamkise. Nang gisa hana mayiksang kanada nungsi hairino. Nang na kanagi kupak chaba. As tapmoy sa chai. Ho nungsi bigay. Lemba nokthorei atang suni. Wataba kisumsang aduda lenbada tare. Hojiktada mayambabu nungsirei. Ningsinglei matam amada mayambana mabu warak pikhiba. Manaw amagumna mabu chekingangkibasing ado. Natindo, khoidau tana kudyo thaw. Aduga mina nangonda ngangatlibado karigino. Aina kari haikibada mana dumaina hairibano haibado khangdokna bohotno. Mana adu hairakpa, mana adu tawrakpa haina sawraga leibadunadi wakhal khantadabagi machatni. Mina hairakpadu khakta khallaga leigano. Nangna hairibadusu khantaba tammo. Nang khakna sawge, nang khakna ngangi. Noyete kanam sawba yaroi. Ngangba yaroi haibadudi apungba migi wangangne. Adugi mahutta nangna hainingbado hayu. Nganningbado ngango. Aduga ayemuk haige, ngangi hayu. Madi sawgandabani. Madi ngangandabani haiduna thausadana ushitaba tawruno. Ngangandriba sawgandriba misakto. Mana amuk sawrakpadadi kayam yamna tamthirakani tamba ngamdabani. Sawgandaba mina sawrakpase may ising changde hainaribani. Pinthokpa ngamdaba mitana kaidawnungda thawai tana nokpa phangloy. Khanglabra iyambagi ibungo. Nang yamna pangi. Pangi haibagisu nang sawi. Hauji aina ngangbidrabadi nangbu kana laktuna ngangbigani. Nang panggano. Nangi awatpa ma leire haibada aina tana nangi kana leiroi. Chap mane. Aigi awatpa ma leirasu nang nata kana leiti masikawgano. Ichil inaw motinarakraba mina usitloy. Matang pumbada nanggi di leire haibase nang kawgano. Chumbi. Aina panglubagin. Asukuyba matamse. Aida mit urabasu itangbu ulubagin. Ichabu halo haiduna silmayom ado. May magna tamlakba matamda. Aina makoybu handuna sawramlaba. Ngasi aina khudongthiba taraba mikop asida. Aigi iyambado latlamgani ko. Tacho, ay lali. Aidi apungba nanawne. Aina tawrakpa thabakna tacho ki punsida ayat patani biragliba. Masigidamagtadi apangba nanawba ngakpiyo ko. Mikop adada mayamba wanguba changlakli. Wataba iyambagi bungo. Tacho, ay nang buo na balaklibani. Tacho, ay lali. Pugnamag ay natukan kiba ngaktani. Ay bungakpiyo tacho, ay napangibadagi, ay lali. Wataba adum na daw no. Ay inaw na mukyong dahalagto na ay gimit mang dalip na pamikop to ay ngayramke. Tacho. Hiyay ngandiga may pagpigaso siyang lagli, punagkaminay. Wakal tadriba angang amaginingay gumliramba, hujik na wakal taraklaba kansida, nagsiraba, napi, machasingga amuglap na re. Masi oy ramali, asoy bataw rupagi, istor na piragpacherak haipado. Lindraba upal, nate, pamel uy na haisi. Lindraba pamel uy jage, sanabiyo chekla onduna, pamel ujaw isada. Lindraba torbani ay dinafamda. Nagsibada hayragana lepanay draba ichilga pangkakni. Lepanay da chatliba matamgi kongchat oy biyo nang na. Ahinggi teng-teng lawba matamda, paisilakpa thabalelinam. Ayuki sumang matulda satpi, lisagihinbi lehaw layren. Bukri mapalgi takhile.
Kalen thada hairagana ing launa humlakpa, ayengba malangbagi sahom. Hingtham thada hairagana ayukki ngalaba matamgi nungsagi maisa. Jos na mamada magi thamoygi wapamba haire. Mamasu machagi apambagi matung inna Thoibibu mamau oibada yare. Aduna ngasidi Joski mamadu laktuna Thoibibu mamau oijaragi hairare. Ahal masen wari sanabada angangsinggi wa amuktang takise haibasida yanare. Aduna ngasidi Joska Thoibiga unabadu ikoy-koynare. Josna Tumbi Napcha taye. Kaino ngasidi wagam tangangkidre yam hainadraba. Kisum taude. Tumbi Taye. yam thumankraba. Aina egi matharakpase. Thamcha kaisu khalloi. Nangna khanba pumbado adum singna hayu. Nangna luhongbase pamde hairasu adum hayu. Thamcha maduda karishu nungaitaba leite. Nangna dumna aibu hinadana leithokhabaduna hena aina nungaite. Thamcha Ahaw hayu nangge apambasu. Apam pamda phongdoknashi haibagi natro. Kasi nangi mafamsida unarise. Mani. Adudi hairodana. Aibu ngakpiyo. Jos naglamba maithong hanjinkhre. Ai Thamcha na haiba wada ihaba ngamjaroi. Thamcha di aina aigi hek pukminaba ibung magni khalle. Aduga aigi so aina khanjaba nuksijaba kana ama laikhre. Machilda adum na haikrasu thamoidadi tapna sonki. Aigidi oiba phanglaroidaba kana amagi namakbu aigi na lamlanba. Mahakni aina nungsiriba. Ngallingaida apangbi oiruba aigi iralni. Hojikti matam henkre. Ma aigi warisu loikre. Adubo thamoisida tahoba magi mami adumadi kokani haiba thasajre. Jos haininglamba wahai pumba Thoibigi wahai khara aduna pal oina thinjinduna thambiramnabada upai leitre. Noktaba yadraba asemba minok ama maithongda puthokduna noe. Adubu mawongdi tana nokpa hitre. Aroibada chatlase haire. Mayum fawba thilakpadu Jos Thoibibu hanna yinglakidre. Thoibisu magi famfam thokpa famduna leikhre. Yum yorobada Thoibi kumlamdaida Josna Thoibibu amuktang kaurei. Tumbi Thoibi yinglai. Thamcha lale. Nangi wadada egi thamoigi wakhakda taruba ai soikre. Nangi punsina hingli makai. Masigi namit asida nangai unake. Wari saki haibase. Nang gauthokro. Thamcha Ayang haibaduna lakpada aise. Nangi hanagi nabung adumakni khallo. Thamcha na ichalbo aranba mityang amada yinglubadugidi Thamcha yam lankre. Ichal na khanjaba nugsijaba mahagadudi khwaidagi laibok phaba misakni. Ana ayek yauda ayet apan leita. Nangna nugsijariba misak aduga nugsijabagi oina hingminaw. Aina ichalbo tasingna mut nugsijabo oirabadi nabunggi borse thungbo isano. Thamcha ai Yare kumo Tumbi masika khangko. Madudi Thamcha nangonda sauba leite. Pendaba leite. Office manungda famlingaidani atangi ko lakpado asomdagi. Hello sir. Ayo. Asomdagi wado hairakpada atang sauna fukpodle aduga Location do tharo. haina thoklakpada office ki staff amaga thengnai. Sir, chatpa lepte staff adusu matung induna haire. Sir tondon bagi ko lae. Nangona tawragidi haidraga nangona tawrisa kaigino nakhoini koinaraba. Sir. Nangona tawholo. Hoi. Atang chatkre staff adusu lehore. Uribani ngasaidagi garden aduda Thoibiga suska punna famduna ingna chikna wari tawribado. Changsira changlusira khanjana duna leiribani. Adumda leiringai wari sulasin kramale. Anido punna hobatuna thoklakle. Atang thezinduna lotle. Anidugi matungda atangi gari adusu inari. Yaukre adubo gari de khamlaga mide ama fawba kumlaktabaduda sauningbada loire masado. Numidang yachanglaklabani matamdo. Konada kumlagle.
ꯖꯣꯁꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯉꯛ ꯍꯦꯛꯉꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯔ ꯇꯨꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫